Local is lekker. Izwi ndi zwo bvaho hanwani ha Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa kha ṱano ḽa vhufumi ḽa u ṱuṱuwedza vhadzulapo u renga zwibveledzwa zwapo. Phresidennde vho ombedzela zwa u renga fhano hayani sa nḓila ya u khwaṱhisa ikonomi ya shango ye ya hoṱefhadzwa nga u ṱaha COVID-19. Vha ri u ṱaha COVID-19 zwo ṱana vhukoni vhune ḽino shango ḽa vha naho siani ḽa vhubveledzi. The economic damage caused by COVID-19 pandemic has placed even greater demands on our economy to provide employment and livelihood opportunities. The pandemic has both exposed the fragility of global supply chains and revealed the great capacity we have here in South Africa for innovation and adaptation in manufacturing. In the space of just 2 years, through collaboration and out of necessity, we managed to build local production capability in ventilators, hand sanitizers, medical grade face masks, and gloves, as well as vaccines and therapeutic drugs and anesthetics. Muṱangano uyu u ḓo tea u sedzesa na kha u sikela vhadzulapo mishumo. Zwa u tholwa ha vhathu kha ḽino shango zwo tsela fhasi kha kotara ya vhuraru ya mahoḽa nga zwigidi zwa 660. Vho Ramaphosa vha ri zwa u ḓibveledzela thundu zwi engedza khonadzeo ya mishumo. We manufacture many of the vehicles that are exported to the rest of the world. The BMW X3, just like the Ford Ranger and the Mercedes-Benz C-Class, is manufactured and assembled here in South Africa. The employment value chain in this sector is enormous, from the factory to dealerships, the components and spare parts manufacturing, after sales service, mechanics, and sales personnel. Kha tshipitshi tshavho tsha u vula phalamennde, Vho Ramaphosa vho ḓivhadza zwa u tholwa ha Vho Sipho Nkosi vhane vho ṋewa vhuḓifhinduleli ha u leludza maga a langaho zwa vhubindudzi. To create an environment more conducive to local production, we are reducing red tape and removing the barriers to entry for emerging companies. We are undertaking far reaching reforms in energy, telecommunications, and in our ports and railways to improve the competitiveness of our products. Muṱangano uyu u khou ḓo khunyelela matshelo.